Залуу гэһэн мүнөө үеын урлалай түбтэ шабараар болон ногоон боро шулуугаар зүйлнүүдые бүтээдэг залуу дархашуулай үзэсхэлэн нээгдэбэ. Эндэ шэмэгэй бага ба дунда түхэлэй барималнууд ба туршалгын ажалнууд дурадхагдана. Тэдэнэй дунда дүй дүршэлтэй, мүн лэ зоригтой залуу дархашуулшье бии. Манай хаса шулуугаар бугабшье юм хээд, тиигээд ажаллажа байхада аймаа гоё байна даа. Олон янзын скульптура юм бүтээдэг даа, тиигээд аяга юумэ, ну, ямар заказнууд ерэнэ, тиигээд тэдэниие бодоод, тиигээд бүтээнэб даа. Эндэ амһартануудһаа эхилээд амитадай, сэрэгшэдэй сэдьхэл хүдэлгэмэ баримал хүрэтэр харуулагданхай. Ехэ эрдэмтэй мэргэжэлтэнүүдэй ажал ба манай оюутадай, Буряад Уласай багшанарын колледжэй оюутадай ажалнууд байна. Тиигээд эндэ ажалнууд шабараар хэгдэһэн. Тиигээд энэ оюутад гурбадахи, дүрбэдэхи курсын боложо байхадаа иимэ ажалнуудые курсовой дипломнуудаа хэжэ гаргадаг. Уласай мэргэжэлэй шэглэлэй һуралсалай эмхинүүдые дүүргэгшэд болон оюутад тус бүтээлнүүд мүнөө дээрээ ямар байдалда байнаб гээшые харуулна. Александр Цыренов, Галсан Шултунов, Буряад ТВ.